Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'da. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a huda. Amma ba'du. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil azim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Shadaqallahul azim. Hadratul mukarramin wal muhtaramin, para alim ulama dan guru-guru agama, para ustaz yang sama-sama kita hormati, kita cintai dan kita muliakan. Qari yang membacakan ayat suci Al-Qur'anul Karim yang sama-sama kita hormati dan kita muliakan. Tokoh-tokoh masyarakat dan seluruh hadirin dan hadirat, bapak-bapak dan ibu-ibu, para pencinta Majelis Isra dan Mi'raj rahimakumullah wa hadakumullah. Pertama-tama marilah kita memanjatkan puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas nikmat-nikmat yang banyak dicurahkan dan dilimpahkan kepada kita sabadataan, sehingga pada hari ini kita kembali bisa berkumpul di langgar yang penuh berkah ini, dan kita sudah memasuki hari yang ke-11 daripada bulan Rajab. 11 kalau pasanya sama aja itu kita. Hidup hari Arba, orang tua bahari berhitung Arba, Kamis, Jumat, 10. Ini Sabtu berarti 11. Orang bahari harap-harap berhitung yang Jumat ada kan. Karena orang bahari itu kan tahu belajar matematika, tapi lakas pada menghitung. Mujarsidin bilanya bulan nang sabuko nih hidupnya hari Arba. Bulan nang sabuko-nya itu pasti hari Jumat hidupnya. Beres sehari asal genap 30 hari. Nah itu orang bahari menghitung lakas saja. Tadi hari Arba hidup kita. Karena bulan Saban asal genap Rajab 30, mesti hidupnya hari Jumat bulan Saban. Nah bilanya hidup Saban itu hari Jumat, berarti nisfu hari Jumat. Orang hari lakas benar. Ini tuh kalau anak-anak ini menjaga kalkulator. Kejadian manja dan kalkulator orang hari di luar kepala aja langsung tak kan dapat menghitung.
ini 4+5 atau jika kalkulator daripada terlalu manjanya. Alhamdulillah kita sudah memasuki hari yang ke-11, para sudah separuh daripada bulan Rajab. Namun Allah senantiasa memberikan umur kepada kita dan memberikan kesehatan kepada kita pada taat. Alhamdulillah. Minggu dahulu Sabtu di sini kita berbacaan barangkali pian ada nantulah kasar kumpul. Jadi tak kurang-kurangnya minggu dahulu. Alhamdulillah minggu ini. Jadi uja ulun hari Jumat dahulu juga bacaan para saparuh orangnya nak ada di majelis taklim di Endang. Nang orangnya kada banyak baik nang kita di Lengger sini ataupun di majelis taklim di Endang tuh kalau mah ulun merasa kada banyak orangnya asa sakit hati kada malah ulun himo malah ulun bangga. Kenapa garang? Artinya orang-orang nang di wilayah kita ini orang nang cinta lawan guru sakumpul, orang nang senang katuju lawan guru sakumpul. Nah jadi ulun katuju aja kada apa-apa. Lain misalnya kada turun ke orang berbacaan atau kada turun ke majelis taklim mana ada ada orangnya pulang piknik punya pelihatnya. Nah itu mau ini kada asal kumpulan ada jadi masalah. Jadi luar biasa tadi tahun tadi banyaknya orang di kumpul. Ulun sengaja tahun tadi kada kasar kumpul tulang karena ulun mengawani hubungan relawan majelis taklim Andang maulah posko di Pangambau. Ulun umpat di situ mengawani akan duduk sambil mengaturakan lalu lintas. Jadi kada umpat ke sakumpul. Ada tuh gambar ulun dikirimnya di Facebook segala macam ngarahatan mengurare. Nah menurut iya viral baju kaos berumpi topi gudang orang banyak ada pilihan tapi kada bapak ulun umpat juga manggani umpat manggani maaturakan lalu lintas dalam rangka haul guru sakumpul dengan harapan mudah-mudahan kita dapat berkah daripada guru sakumpul. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Tahun ini yang terbanyak menurut catatan daripada pemerintah daerah Kabupaten Banjar. Belum ada kawan kepala dinas Kominfo Kabupaten Banjar itu kepala dinas Kominfo itu kawan ulun. Karanya Muhammad Aidil Basit, Dr. Agus Muhammad Aidil Basit, kepala dinas Kominfo itu kawan ulun di Matapura. Dalam catatan dinas Kominfo nang hadir di sakumpul nang kawat direkam lawan sinyal HP. Kan HP ini ketahuannya berapa? Awalnya ada alatnya nih. Di Lengger ini ketahuan berapa ekonomi isi HP. Ada alatnya. Biar kada mengeluarkan HP. Jadi kawan dengan alatnya itu ternyata tercatat ketahuan berapa jumlah orang yang hadir di sakumpul. Jumlahnya 4.100.000 orang. Nang BHP belum ada BHP lagi. Nang BHP tercatat 4,1 juta atau 4.100.000 orang. Ini ujian pemerintah di situ. Nang khawatir apa lewat sinyal HP. 4 juta orang lebih nang BHP aja. Belum bukan panitian nang ada BHP lagi. Ya Allah. Bubuhan ini aloh acil. Bubuhan diam lasong. Tuha-tuha tak? Itu kan BHP-nya kan tuha-tuha tak?
kai kasau, kai tutuja, tua-tua, itu kan BHP-nya sih. Jadi amun dibuat yang ada BHP, tak buat yang ada BHP itu, perkiraan kada kurang daripada 6 juta manusia yang hadir di haulan Guru Sampurna. Ada gambar. Siapa yang kalau mengumpulkan manusia sebanyak itu? Ya kalau kamu minggu dahulu Pak Haji melihat lalu di sini motor, karena paketnya motor, kalau di sini minggu dahulu terbuat paket. Kan kalau belum ribuan. Minggu dahulu ada juga ribuan. Jumlah yang nak sapuluh yang diberikan bini. Atau minggu dahulu kita. Tadi kan nak paketnya pulang motor. Ujar ulun lawan bini di rumah. Lawan bini ulun lawan dia. Ujar kadang-kadang ada guru lagi. Guru Sampurna tu wali bakaraman. Pandiran lawan bini ya. Sampai di dudukan lawan bini pandiran. Ujar komanya nang nyata Guru Sampurna tu bakaraman wali. Nang nyata dahulu sidin babini itu pada sehari ke bini Tuhan. Itu nang nyata aja Pak. Tenang nyata dahulu sidin bakaraman wali. Sidin babini anu kada sehari ke bini Tuhan. Itu nyata udah bakaraman. Gana bini ulunnya. Tahun jawa aku nian nih. Ada juga aja kalau aku nih karamat di situ jawab. Sekalinya menyambut bini ulun. Saku kada jedet ujar. Nah, jago nih kada panjangan beriakannya. Kita tinggal tunjuk benar. Dasar bujur-bujur luar biasa. Jadi ujar ada kisah Guru Saduddin. Guru Saduddin itu kan imam musalla Raudhah di Sampurna, imam tetap sidin. Ujar sidin ada perkataan salah seorang daripada Habib Hadramaut mengatakan bahwa di dunia ini hanya 2 perkumpulan manusia beribadah yang terbanyak. Manusia berkumpul beribadah dan tetap manusia berkumpulan beribadah di dunia ini dua aja yang terbanyak seduniaannya. Karena di Indonesia ada, di dunia seduniaan 2 aja. Nang orang beribadah, berkumpul, nang paling banyak 2 aja seduniaannya. Ujar Habib Hadramaut. Yang pertama, pada ketika orang berhaji wukuf di padang Arafah. Yang kedua, pada ketika haul Guru Sampurna. Itu kan ada lagi kita. Nah, manusia berkumpul saling berbanyakan dalam keadaan ingat kepada Allah, dalam keadaan mengharapkan keridhaan Allah. Berkumpul manusia saling berbanyakan 2 aja di dunia. Pertama, ini ujar Habib Hadramaut yang dikisahkan oleh Guru Saduddin. Pertama, pada ketika berhaji, orang berhaji itu wukuf di padang Arafah, kumpulan kalau berapa juta manusia atau kumpulan seduniaan. Nah, itu seduniaan. Yang kedua, pada ketika haul Guru Sampurna. Karena kalau menanding, kita misalnya tak kita kasih jawab manusia nang tercatat waktu nang BHP aja 4.100.000. Ulun nyulun nang di Endang tuh aja pernah majelis di Endang tuh nang kikintelannya tuh aja kan. Tahu kikintelannya 100.000 tuh kikintelannya lah. Kikintelannya aja tuh kan banyak hadir di majelis Endang. Marau kada buat Endang kikintelannya aja. Allahu Akbar, luar biasa. Nah, jadi kita bangga menjadi orang Kalimantan
Ya ojol nang masing-masingnya nang berisi kabisaan membuka gratis. Kabisaan memiliki sepeda motor, pasangnya tulisan bingkil gratis. Kabisaan ada tambal ban. Tuh di Muar Taniran, kalau di para agrobisnis Taniran tuh ada tulis gratis tambal ban. Di pagar wasi diberikan tuh ada tukang paurutan kedua, di ulahnya tulisan pijat gratis. Diberikan ntar di pagar wasi itu. Jadi ada nanti paurutan di mapaunya kursi aja, kalau di ulah udah banten di kursi aja, ama dipasang paurutan gratis itu kadang-kadang ketangisan lagi jadi anak paurut di mapa aja. Pas dipasang itu sekong menyurung, makanya kawakannya itu ngurut. Nah, jago ikan baka akal tuh ibadah jepa pas sedikit ampe, sekong jepa sedikit ampe baka akalnya ikan. Jangan anak ngurut kayak ngurut biasa itu sajak sekong kurang penting 3 jam. Kebakawakan jangan dipijik-pijik sedikit. Bila ini lama kurangnya, ibu betisnya aja dipijik. Hilang aja. Lawannya tahu orang takune, dia apa asa sakit. Oh bila sakit kepala aja yang diurut. Sakit pinggang aja yang diurut. Itu. Atau ikan bakal kan, orang biasanya sakit pinggang, bubetis kadang diurut. Kalau orang sakit pinggang, mati bubetis yang diurut. Berudu itu bang itu padahal kan kulit nambah kantor kemana nih besok sama. Mata nang sakit maka kulit nang dicocok sama kalau dua sama ingat nya digaji ke alasannya orang sakit pinggang urut ibu betisnya dinto nih tenang ahli mendakan wallahu alam. Hanya kisah-kisah mirat kita. Kalau asalnya entah barang sudah mau lambat kita bisa jadi semirat lagi. Pada minggu yang terdahulu kita sudah mengisahkan tentang Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Yang dikatakan Nabi wa inda ibni Sa'din wa kana akhidhu birikabihi Jibril wa bizimamihi al-Buraq Mikail fasaru hatta balagu ardan zata nakhlin. Minggu dahulu kita mengisahkan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dibawa oleh malaikat Jibril ke sumur Zam-Zam. Kemudian dikeluarkan hati Nabi, dibersihi hati Nabi itu dengan air Zam-Zam. Nah cuma kita kada boleh memadahkan hati Nabi itu kotor. Jangan. Oh berarti kotor lah hati Nabi itu mesti dibersihi lawan air Zam-Zam. Kada kotor, cuma hati Nabi itu sudah bersih, lebih lagi dibersihkan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan perantaraan malaikat Jibril. Nah kayak itu. Jangan dipadahkan hati Nabi kotor. Kita kan beda memadahkan hati Nabi kotor. Ya Allah, seorang rasul pilihan, seorang pemimpin segala rasul, segala nabi-nabi dan rasul-rasul, si pemimpinnya orang yang paling dekat dengan Allah Subhanahu wa taala, dipadahkan hati kotor lah, ada mau. Bersih hati sini. Cuma lebih lagi dibersihkan. Dan juga kisah Isra Mi'raj ini memberi isyarat lawan di kita, memberi pelajaran lawan di kita bahwasanya ini apabila hendak meningkat derajat kita, kan Nabi hendak dinaikkan sampai ke langit yang ke-7. Ini artinya hendak dinaikkan derajat Nabi, terlebih dahulu hati dibersihi. Nah ini menjadi sindiran lawan kita berataan. Apabila kita hendak meningkat derajat kita di sisi Allah Subhanahu wa taala, hendak dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, maka hendaklah kita membersihi hati. Itu tak. Hati bersih. Jangan ada penyakit di hati, jangan ada kotoran di hati. Kan di dua hal Allah ada Allah illa man atallaha
biqalbin salim. Menjadi kalau dua Allah Ta'ala. Nah kaitan di pada masyar itu orang yang banyak ibadah bisa aja kaitan kalian mulia. Aman banyak ibadah tapi hati kada bersih, maka ibadah-ibadah itu akan hilang pahalanya. Misalnya contohnya kurang banyak berisi ibadah, banyak berisi pahala, panjang bahiang, puasa, naik haji 2 kali setahun. Ada itu 2 kali setahun. Ada varian itulah daripada ibadah benar tuh. Tapi hati kada bersih itu bisa hilang pahala tuh. Dapat dengki aja, pandongkian benar lawan diurang. Maka ujian Nabi al-hasadu ya'kulul hasanat kama ta'kulun narul hatab. Dengki itu dapat memakan kebaikan, dimakannya kebaikan oleh dengki. Dibakarnya hangus kebaikan, dibakarnya oleh sifat dengki. Seperti kayu memakan seperti api memakan kayu yang kering. Itu ada hadis Nabi itu. Peti ya api. Aman sudah dapat kayu yang kering, itu mata habis. Masih orang kebakaran, makin rumahnya rumah nang hari, rumah lawas, kayu, tumat. Pada saat pemadam datang habis sudah. Api memakan kayu yang kering, tumat habis. Orang kebakaran itu disuruh sunat azan. Di kami tadi di rumah itu kisah-kisah azan lah. Sunat azan itu banyak. Nah mesti dahulu bila masuk waktu sembahyang azan. Kisah-kisah azan nih. Yang kedua, azan itu disunatkan kepada orang yang disarung sitan. Orang kena pulasin, orang ingin ke sarungannya. Azan akan di telinganya sunat tak? Ampe ke kadang cuma azan sunat. Nah itu tak. Kemudian lagi nang sunat azan itu kakanakan hanya direnangkan. Nah itu mesti harus diazanakan. Jangan kada bisa mengazanakan kakanakan. Jadi kalau bini ini betianan udah nang 7 bulan belajar anak laki azan. Bini itu betianan itu 7 bulan udah sadang laki belajar azan. Maka bilanya berenakan itu lawan kamar-kamarnya. Azankan telinga kanan, qomatkan telinga kiri. Nah, di rumah sakit yang berenakan lo nak bayar cucu, kalau ini cucu 2 ikung cucu udah. Kedua-duanya di rumah sakit, mana lahirakan cucu tadi anak ulun itu melahirkan cucu ulun tuh kan dua-duanya di rumah sakit. Jadi kita ini menghadang di luar. Ada lawas mengiau dokternya tuh keluar sudah aja. Ayah masuk lagi azanakan, masuk kabarnya azanakan. Atau azankan telinga kanan, qomatkan telinga kiri, sunat hukumnya. Dan itu ada kebaikan lewat si anak. Nya kekanakan itulah namun hendak nang langkap lapornya tak langkap pangarannya bila diberanakan itu diberesihi bidan sudah diberesihi bidan. Nah sadang azanakan telinga kanan, imba diazanakan telinga kanan, kemudian qamatkan telinga kiri, hanya dibacakan inna anzalna di telinga kanannya punya bawah tetap bacakan inna anzalna. Hafalai kalau sampai tumpang hafalai punya ayo baca inna anzalna. Oh jadi kurang sampai tuntung sampai hatta matla'il fajr sampai tuntung tak. Nah itu bagus tak. Ditambah lagi ada inni u'idzuha bika wa dzurriyyataha minasyaitonir rajim. Nah, napa jar
bulatnya pertama dahulu supaya kekanakan itu nang pamulaan didengarnya nama Allah. Iba keluar ke dunia ini mulai dalam parut mamanya, mulai dalam parut umahnya, begitu keluar ke dunia langsung ia mendengar. Napa nang pamulaan didengarnya nama Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Itu nang pamulaan didengarnya. Hanya bagus tu bilanya anak beranak to segala nang bunyi-bunyian nang indah nang kada kakaruan tu jangan dibunyiakan dahulu lagu-lagu misalnya nang Elvis Sukaisi tu jangan dibunyiakan dulu karena akan tu permulaan mendengar memang kalau di dunia mendengar nang lagu nang besah itu. Tapi Elvis Sukaisi kada kalau besah jangan dimadu dulunya. Tahu jadi guru juga tahu ya aku dengar Pak. Pamulaan nang pamulaan didengarnya kalimat Allah lawan ujar tuan guru kakanakan itu barang siapa dibacakan di telinga kakanakan itu surah Inna Anzalna maka inya kaina sampai Tuhan kada mau melakukan zina, kada mau. Kita nang zaman sekarang ini kan ngalih kita memelihara kekanakan, ngalih mengeduhi kekanakan. Jadi doanya barang nang bacaakan Inna Anzalna kekanakan tu bila inya lahir. Inya lahir. Belum masih nang bila orang batasmiyah tu, belum batasmiyah anak orang walaupun udah seminggu lahirnya udah bacaan aja Inna Anzalna. Walaupun seminggu kayak lahir, setengah bulan kayak lahir bacaan Inna Anzalna juga ada salah tak? Iya suruhannya itu nang pas imbah tidak nakakan itu pang suruhannya. Cuma kita imbah nang lawas gak ada apa juga asal jangan udah tua. Nang kayak nang pian-pian jadi bacaan itu ada apa lagi bacaan Inna Anzalna. Nah, sudahlah azan kepada kekanakan yang baru lahir sunat. Kemudian lagi azan sunat pada ketika ada kebakaran. Nah, kisah tadi. Jadi kalau ada kebakaran azan sunat. Maka ada serta bukti aja lah. Amun ada nang hakun pas orang bakaran ada nang azan, mencolong azan. Angin itu tapi seberapa bertiup kencang. Jadi api itu cagat dinya. Ada kesana kemari api. Bila azan, jangan mati lanjang. Ada orang mati lanjang. Di mana kuliah ilmu sebelum mati lanjang? Ya ada orang kebakaran. Oh, apa sih mati lanjang? Apa nggak ada binian? Ya namanya binian rezeki kok. Apa kan? Seorang kan bisa melihat di sini. Jangan orang kebakaran itu lihat di sini. Rezeki binian. Yang dia dapat dilanjang untuk orang kebakaran azan sunat azan. Nah, kemudian lagi nang sunat azan itu pada ketika orang hendak tulak bepergian. Nah, azan akan itu azan aja. Orang bepergian itu kada apa itu alam utama kamatnya ada orang kebakaran itu azan aja. Orang hendak bepergian azan dan qamat. Hendak mana kan? Hari kita masih orang hendak naik haji gitu lah. Orang hendak umrah itu iya aja juga. Bagus lagi diazanakan orang hendak naik haji orang umrah jauh perjalanan kada baparakan kamapah tuh. Walaupun nang parak kabarak maksudnya kalau ke Jawa misalnya azanakan juga. Ini anak kalau ziarah ke Jawa misalnya sini anak ziarah ke Wali Songo. Wah, kalau azanakan di belakang Allahu Akbar Allahu Akbar. Jadi bagus benar adalah nang kakaya itu. Adapun kisah ma'azanakan orang nang mati di kubur kalau tadi bapak tidak di rumah tadi itu ulun sampai ini belum ada. Kita lihat dalilnya di mana itu kada tahu wallahu alam kurang ngamate
ada. Nah ulun tahu. Nah ada dalam kitab barang siapa mati dikuburakan bertepatan dengan azan di langgar atau bertepatan dengan azan di masjid, maka orang itu lepas daripada siksa kubur. Bertepatannya kita cak imbai. Pas orang azan di masjid turun akan mayat, atau pas orang azan di langgar turun akan mayat. Nah, para kawan langgar, para kawan masjid. Nah itu, nah ulun tahu jangan disambat bang, ada ya guru aja. Berarti guru ini kada tahu juga. Makanya ulun tahu itu. Namunnya ada biar pada akan lawan ulun bertambah ilmu ulun pada bapak aja. Bertambah ilmu ulun, kada nama bahas kada ulun. Cuma nah ulun tahu. Kayak guru sekumpul tuh. Guru sekumpul tuh sidin dikuburakan bertepatan lawan orang azan asar. Pas azan asar terunakan sidin kabubur guru sekumpul tuh. Kan dia azan akan ada dikubur. Cuma pas orang azan diimbayakan lawan azan dilanggar di musalla turun mayat sidin kabubur. Itulah yang dipakai oleh para ulama-ulama kita, terutama ulama nang tua-tua, karena sih melihat dalilnya di kitab nang kayak itu. Itu tak kayak di Masjid Al-Abrar turun melihat ya Allah, Masjid Al-Abrar tak. Belum biasa menghadiri orang meninggal dunia di Masjid Al-Abrar itu di Sungai Kodong tuh. Kan di situ pemimpinnya sidin alumni pondok pesantren Pamangke. Sidin teh nang katuanya teh Haji Yus teh. Sidin tuh bahkan sidin pernah jadi ketua alumni seluruh pondok pesantren Ibnu Amin Pamangke. Ketuanya sidin. Artinya orang mana-mana, orang Sumatera, orang Kalimantan Tengah, Kalimantan Timur, Kalimantan Barat, seluruh alumni sidin ketuanya. Jadi ulun hadir waktu ada orang kematian di Al-Abrar itu disembahyangkan sebelum zuhur. Iman disembahyangkan sebelum zuhur hanya dibawa ke alkahnya para itu ada alkah di sembarangan masjid itu ada alkah di situ. Sembarangan masjid Al-Abrar itu ada alkah di situ, dibawa ke alkah itu sementara menghadang-hadang azan zuhur diandak mayatnya dulu di pinggir kubur. Bila begitu Allahu Akbar hanya turunkan mayatnya. Nah itu disiasati kayak gitu. Nah itu daripada gawian atau pekerjaan yang diamalkan oleh para tuan-tuan guru kita yang kayak itu. Nah ada pun yang diazankan di pinggir kubur itu Allahu a'lam sampai ini kubur. Nah, itu bahagian daripada hal-hal yang disunatkan azan adalah jadi sunat azan nggak bagus saja mungkin anak menggawe tetap. Amun kada sunat kada digawe kada apa ya. Nah, kemudian setelah dibersihi hati Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, tadi dibersihi sudah hati Nabi. Kemudian wa mala'ahu ilman wa yaqinan wa islaman, dimasukkan ke dalam hati Rasulullah itu dimasukkan sifat-sifat yang mulia, yaitu sifat hilm, sifat Islam, iman dan yakin. Apa dimasukkan? Hilm dimasukkan ke hati Rasulullah. Tahu lah pian hilm itu lain hilm nang bahasa kita. Amun hilm nang bahasa kita ya nang kayak tampurong itu bulat tuh. Masih dia di kepala tuh hilm namanya. Ini lain itu hilm nang bahasa Arab tuh artinya kada panyarikan. Kada
kada panyarikan, ramah tamah. Sifat penyarikan itu dihilangkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu hilang merenya. Uji guru sakumpul, seseorang itu kada mau wali amun kada bersifat nang dua macam ni je sih. Uji guru sakumpul tu. Kada mau wali je sih, amun kada bersifat nang dua macam ni je sih. Nah, pas sifat nang dua macam adalah tahu ini. Nah, tak kalah. Kada mau wali jago 10 orang wali itu pasti bersifat lawan nang dua macam. Nang pertama pamurah, kada pamalar. Orang wali pasti bersifat kada pamalar. Lihat aja. Inya kenapa? Karena mati kada pamalar orang wali itu. Inya orang wali itu meyakini bahwa semua apa yang dimilikinya itu adalah nikmat pemberian Allah. Jangan dipamalarakan. Orang wali tak. Jadi kisah orang tamu deret tu beri wali katung tu. Orang tamu deret tu beri mengisahkan wali katung. Sidin kan terkenal wali itu, terkenal sudah kawalian sidin. Walau orang banyak kehilangan orang. Orang berhilang itu memberi duit ke sini. Buat aja sini, buat ke jintingan kurun. Orang beri duit, beri banyak duit sini. Berjubung jintingan kurun. Duit. Kayaknya ada orang minta sedekah kau kotakan sini. Orang minta sedekah kau kotakan sini. Oleh wali kantor tak. Jadi macam cocok kenapa kayak mati bakukot itu. Karena sampai itu lagi bakukot, kau takkan sini. Orang wali kada pamalar. Jangan nang pamalar jadi orang anak ini mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jangan pamalar. Karena harta yang kita miliki itu pemberian Allah, disuruh lawan di kita, dibagi-bagi lawan orang lain. Disuruh dibagi. Kada juga bang aku nang diberiakan semuaan kada, cuma ada sedikit beriakan. Malah awalnya pamalar benar tuh sampai berburu kanan. Bakulat di rumah itu, pisang bakulat, pastilah masak bakulat. Itu termasuk menjadikan rumah kita kan berberkah. Kenapa sampai bakulat, sampai nabangarannya, sampai kerusakan, sampai bebesian dan segala macam, itu menandakan pamalar. Ya Allah. Ada kisah akan pamalar di kalap gula. Kalau tahu dulu kan kalap gula pamalar. Sidin tete mati laki, cuma banyak pesihan no. Jadi namanya debiakan orang bagiliran. Kalau hari namanya debiakan menjerang jadi gula. Kalau hari sidin menjerang bagiliran. Banyak pesihan no. Jadi gula jadi jual sidin, karaknya ditunggalakan sidin. Nah, jual sidin, gulanya karaknya tunggalakan sidin. Ini sih kesenang mau wajib kaina karaknya. Kesenang aku menyerawa pisang karak aja, ada gulanya dijual sidin. Karak tunggalakan sidin di tampurong. Banyak pesi karak gula. Cocok hendak mainta. Ya tetangga di sidin, kada boleh di sidin. Nah, karak gula. Cocok hendak mainta karak gula. Jangan jadi aku sayang. Jangan dia bilang karena gula kok. Aku sayang. Apa anak mah nyarawaan, anak mah anak mulai wajib kan, mulai dudul lah jadi. Ya tuh cucu kan diberi isi karena gula. Pamalar benar. Mas kering sini. Hendak kita jiwakan benyo lawan cucu. Nah, janganlah kering. As garing sidin, kita menyewakan banyu lawan cucu
besok cobakan benyo. Iji nang cocok tuh karak gula suruh cocok benyo tuh. Bisa karak gula nih tak. Diingatakan cocok pemalar. Punya cocok. Udah kadang kalau mencoba jangan nyuruh dia mau mencoba itu karak gula suruh cocok benyo tuh. Jadi pemalaran. Jangan pemalar hidupnya. Yang ada nang pemalar bener duit pakulan. Duit pakulan. Bulan puasa sabulannya sabingi aja kepala talam sabulannya. Menggangan nangka hari-hari tanda kepala talam. Angkat pulang. Diisakar anu gentong di salayan. Isok labuh pulang. Aja ke pemalaran. Ada sama lain itu lah. Jangan pamalan. Kita harta itu ujar orang nang anu mau umpamakan. Karena ujar Nabi mana qasamalun bisadaqatin bal yazdad. Harta itu kada akan berkurang disedekahkan kada, bahkan bertambah. Punya orang nang ahli filsafat, pian kalau kaya orang bertanam pohon. Bila pohon pian tuh hendak jambar, tahu jambar lah. Oh, kahiga jambar daunnya. Bila hendak jambar daunnya kahiga, jangan mencuir. Tatak pucuknya. Nah, apa artinya? Duit kah? Mengapa barang kita jangan tunggalakan. Itu maulah kada baik beriakan sabale. Nasain banyak tuh kayaknya. Nasain jambar tuh daunnya. Potong ulang sain jambar kayak itu. Nah, jangan pamalan. Mula pemalar tuh biar laki hendak masjid ada rumahan berduhara nang bini menyediakan duit geus mah isi utak ari rumahan berduhara nang bini nih menyediakan ini ada bini ari rumahan nih lalu nang bini itu mencariakan duit nang buru-buru hendak kada memberi sama sekali kada bagus juga lagi kada membuat di utak ari rumahan nih di utak masjid kada memberi sama sekali. Jadi memberi ya lawan laki, makanya bini pulang memberi ya lawan laki kan. Dicari apa? Duit nang indah hancur-hancur. Ada dulu biar majelis taklim kalau dia enam tuh banyak hancur-hancur. Kalau mau makan, ya kalau menggerak hancur pada dibuat kaputan. Baru muat benar. Ini hampir hancur. Tukang anu ajakan tapi hapur menerima duitnya bener hancur jauh-jauh berduhara ya maulah apa menyediakan yang bisa membuat utang yang hancur ya coba menurut perayaan membuat utang kaji kawan melarang apa ngantin membuat di amplop berduhara nang sebuncuk hilang duitnya paraya membuat amplop fakultas itu baik paraya sama sekali itu mahayaan yang diurang orang kan membuka nang ampun bakal kawinan buka amplop dibuka hancur duitnya dibuka hilang buncunya sebuting dibuka bilang ini plus duit ini itu berduhara kejadian pemalaran nyamon di wilayah akan dibaru jangan ada pajoknya jadi dibuat ke pengantin ranai berdua orang bagaimana seorang kayak apa juga seandainya seorang tuh bakal kawinan kita kada bang mah ada gini duit orang kada cuma seandainya seorang bakal kawinan bibir dibuka ini plus duit bibir dibuka buncunya hilang bibir dibuka amplop oh mak bilang dijual sedikit gitu hancur kayak perasaan seorang juga nah
inilah nang ujar Nabi, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Tidak beriman seseorang itu, kada beriman seseorang itu terkecuali apabila apa yang dicintainya terhadap saudaranya sama umat Islam sama seperti mencintai diri sendiri. Kita mencintai orang lain sama kayak mencintai diri seorang. Seorang katuju juga dijulungi orang duit nang kada payok. Namun seorang kada katuju jangan dijulung lawan di orang duit kada payok. Seorang katuju lah dikuyai orang kada katuju apa. Amun seorang kada katuju dikuyai orang, jangan kita menguyai di orang. Ya kalau binian, ya dinta, binian itu rame aku tuju, ya aja. Nurut kada. Bah, kalau begitu benar, Krista ulun nak ada di dalam gelang sakti beritaan, bagus beritaan. Tahu begitu benar. Jadi ada yang kisah bahari itu orang-orang tuh bagus di rumah tuh banyak tikus. Ini kisah orang yang mencintai orang lain nih. Banyak tikus di rumah sini tuh. Lalu simpan tidak ya? Nanti dapat orang banyak di mana tikus banyak di rumah kota di mana saya kira ambil tikusan geletakan tikus pelapun di mana-mana geletakan tikus. Apa jadi di kampung hidup banyak masih tikus di rumah. Caranya nang wae ini awal itu warakan tugas racun tikus bahari kada kalau racun tikus lagi bahari. Itu kisah di kitab, ini dalam kitab kisahnya. Jadi kada ada racun tikus kalau bahari itu. Atau mau ini ada orang penjual panulak tikus. Itu kalau pian ziarah kalau di Songo di Gunung Muria atau Sunan Muria itu di atas Gunung Muria Kabupaten Kudus ada katanya Sunan Muria di atas gunung kuburnya. Di situ ada orang menjual kulit kayu panulak tikus. Itu dienak di pelapunnya kalau ada tikus hujan tahu apa. Yang sakilan orang-orang apa tetap kurang karena sakilan berapa kan harganya sakilan menolak tikus saja karena sadapa jawab sadapa ini kan dengan tikus sapi dibukan dipukul kan bahari itu kisah di mana saya kira jangan tikusan rumah. Nah itu kisah dalam kitab kisah nyata. Jadi ujar orang ikan bayingun kucing, banyaknya bayingun kucing, ini bukan tikus terkena. Nah, jadi ujarnya orang tadi, karena amun aku bayingun kucing, tikus tu bukan, kamana bukanya tikus tu? Jadi ujar orang mainnya hoti tadi, karena bukanya ke rumah sebelah. Bukanya ke rumah nanti mau ke kanan, ke rumah mau sebelah, ke rumah mau di belakang. Ya situ kan bukaan. Di mana anak-anak orang pada bayingun kucing, ke situ bukannya tikus tak. Nah, lalu orang tadi kade jadi aku biar aja rumahku betikus, biar aja kada bapak. Amun aku membuangi tikus di rumahku, bukannya ke rumah orang lain pulang nambah tikus. Aku kada katuju betikus rumah orang lain. Bukan tikus di rumahku, bukan ke orang lain. Orang kan kata juga betikus rumah. Itu kisah di kitab itu menandakan bahwa mencintai orang lain sama seperti mencintai diri sendiri. Seorang kata juga betikus rumah, kan kata juga ini membuangi tikus, bukannya ke rumah orang. Sama ya, kalau ada sempurna iman karena puja orang tadi. Lalu orang tadi kada jadi bayingun kucing supaya memelihara jangan sampai tikus buka ke rumah orang. Daripada hebatnya ini kada berumah mau tanah lingis ratik dibuang ke tanah orang itu di kami di 6 tuh aja bang betambit pahuman habis ratik dibuang ke tanah orang ini orang yang kada ada di pahuman sebelah ya,
gelangan larut apa kahulu. Urang kada mau bah apa kahulu larut. Apa kahulu itu menandakan mengangkat tanah urang. Ya kalau iyalah. Tak boleh kahulu larutnya gelangan. Allahu Akbar. Nah, jadi itu. Mak, asal udah deh. Kok sajam kita nih udah tahu lah. Sadang kalau binian. Nah, biniannya udah. Jadi itu apa ngarannya sampai dibersihkan hati Nabi, dimasukkan sifat hilim. Nah, kemudian didatangkan burak kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, burak kita kan menunggang burak Nabi. Itu minggu dulu dihajakin sama menunggang burak tu lah. Minggu dulu dihajakin menunggang burak tu. Nah, kemudian ulun mumpung ingat adalah ulun tadi bulan Agustus tadi umrah. Di Madinah ulun sempat berhilang lawan salah seorang anak ulama besar, anak pengarang kitab. Ngaran sidin Habib Umar bin Zaid bin Sumaid bin Ibrahim bin Sumaid. Ada kan Habib Zaid masih di, bila ada gambar-gambar Habib di rumah tuh masih ada kumpulan Habib gambar tuh ada Abah Sidin. Abah Sidin ini masih hidup, cuma kadang kalau dihilangi lagi. Kalau dihilangi lagi sudah tua Abah Sidin, kalau dihilangi lagi jadi lu hilang lawan anak Habib Umar. Nah, lawas saya berpandiran tahun Sidin. Nah, hendak ulun kisah ini, ulun hendak membagi-bagi di antara amalan nang diberi Sidin, amalan nang diberi Sidin. Ujar Sidin, barang siapa mengamalkan ini, insya Allah kada sakit hati. Bagus kalau amalan itu kada sakit hati. Maka kita ni banyak sakit hati macam-macam. Bini pemamayan sakit hati, ya Allah. Anak kada maksiat sakit hati. Mintuha paudakan sakit hati. Mintuha paudakan. Kamu jadi bilang ada syarat kalau bini ikam itu. Kamu punya syarat bini ikam itu. Ada kalau cari akan pulang banyak lagi lagi nak kayak itu. Nah, kalau kayak itu kan menjadi bini pamamayan, laki penyarikan, mintuha paudakan, anak ada maksiat. Beres tetapi ada nasi karing. Sakit hati harus supaya jangan sakit hati nyaman. Itu Yasidin amalakan amun kawat tiap imam sembahyang baca surah Alam Nasrah 3 kali, tangan berendak kadada sebelah kiri. Nah, tangan berendak kadada sebelah kiri, baca Alam Nasrah laka sadrak sampai tuntung 3 kali. Nah, pas dada sebelah kiri hendak tangan, nah, di bawah sedikit pada susuk. Jadi apa ngarannya 2 jari lah tangan kita nang di bawah susuk, yang lainnya di susuk mengandak, betul tak? Nah, ada 2 jari nang di bawah pada susuk, baca Alam Nasrah laka sadrak sampai tuntung 3 kali. Ibah itu Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri. Itu aja 7 kali. 7 kali. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri. Nah, 7 kali. Nah, nang ka-7 boleh kita rasakan ya Sidin. Nang lain nang pengelolaan tuh 2 tuh aja. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri, itu aja. Nang ka-7 rasakan amun hafal. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Itu nang menerusnya kayak terlalu. Itu nang ka-7 rasakan lagi sini nang ka-7. Cuma nang lain pada nang ka-7 itu ikan nang Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri itu aja. Ngetelah baca surah
sambungannya nang katujuh sambung atau makan Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Nah itu amalnya kawa manakan tiap kali ieu sembahyang. Amalnya kada kawa isu kamarian aja ieu sembahyang subuh lawan ieu sembahyang maghrib. Amalnya asap hawat juga pada ketika kita ada sakit hati. Amalnya kada sakit hati ayo dulu banyak ada amalan itu. Banyak ada sakit hati. Ayo ada nanda sakit hati. Variannya tah memalakan. Kami tuh ada yang orang tua beherik sidin. Amalan sidin tuh bang di masjid. Bila sidin tuh berduit banyak, duit banyak habis, boros banyak aja, apa masjid kada. Tapi bila bang di masjid ada singgitan tak? Ada di kami tak? Beherik. Kan tahuan mana sidin tuh? Apa sudah tahu benar? Bila sidin tuh berduit banyak, ada kamar masjid. Awal ngomong di warung aja, ada kamar masjid. Tapi bila kena bang dilanggar, Allahu Akbar, ada singgitan tak? Ada tahuan benar. Jadi amalan sidin tuh bang. Ada yang di sini ini tuh ayo ingat oh jangan kisah kan biar banyak minta maaf hanya kita sambung minggu yang akan datang hari Sabtu yang akan datang insyaallah taala. Nah ulun banyak-banyak minta maaf, minta ampun, minta ridho, minta halal kalau ada salah dan hilaf di dalam menyampaikan bacaan Islami pada sore ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala senantiasa mencurahkan berkah kepada kita barataan, mencurahkan kasih sayangnya kepada kita barataan, dan mudah-mudahan dosa-dosa kita diampuni Allah, dosa agama kita, dosa guru-guru kita, dosa jiran-jiran tetangga kita, sanak keluarga kita, kaum muslimin muslimat barataan, mudah-mudahan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan anak-anak kita, cucu kita, zuriat-zuriat kita barataan menjadi zuriat-zuriat yang saleh dan salihah, dan mudah-mudahan barataan kita diberikan kebahagiaan dunia dan akhirat, dimudahkan segala rezeki, dimudahkan segala hajat-hajat kita barataan, dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dapat dikabulkan, dan mudah-mudahan kita barataan pada ketika akhir hayat kita dijadikan Allah termasuk golongan orang yang husnul khatimah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Ingin sini bisa sampaikan, hadanallahu wa iyyakum ajma'in wallahu